Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-i muslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek künde yapacaq namazlarımıznı, ibadetlerimizni, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin inşallah. Bugünki bizim mevzumız, em vaazımıznıñ, em hutbemizniñ mevzusı ibadet aqqında olacaq. İbadet, arapça bir sözdür. İbadet, arap tilinde boyun egmek, alçaq göñülli olmaq, qulaq asmaq, itaat etmek, qulluq etmek, tabınmaq manasına kele, manalarına kele. Esas böyle baqacaq olsaq, qul olmaq demektir. Çünki arap tilinde Bu tamırdan kelgen başqa söz, abd sözüdir. Abd ise qul demek. Ona köre de biz bilemiz ki, Allahu Teala'nıñ güzel adlarınıñ başında abd sözünen başlağan isimler eñ güzel isimlerdir, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem, Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim ve saire bunıñ kibi adlar. İşte, ibadet, demek böyle din tarafından daa ziyade baqacaq olsaq, qul olmaq manasına kele. Kimge? Elbette ki, bizni yaratqan Allahu Tealâğa qul olmaqtır. Yani, qulluq, ibadet bu qulluqtır. Özüni qul yerine qoymaq manasına kele. Yüce Rabbimiz bizlerni yarattı, qolumızğa, qolumızda olğan er şeyni bizge berdi. Bazı insanlar tüşüneler ki, Allahu Teala bizlerni yaratıp saldı bu dünyağa, biz istegenimizni yapamız, amma biz bilemiz ki, Quran-ı Kerimde ifade etile, biz bir şey atqanımızda bile, aslında biz atmaymız, bizim yerimizge Allah ata. Yani bizim yapqan areketlerimizni, Aytqan sözlerimizni, yapqan er şeyimizni Allah yarata. Biz isteymiz, Allah onı yapa. Ve Allahu Teala bizge küç bermese onı yapmağa, bizim bu areketlerimizni yaratmasa, qolumız da bir şey kötermez, tilimiz de bir şey aytıp olmaz ve saire. Ona köre de Yüce Rabbimizden biz büs-bütün bağlımız, Onıñ iradesine, Onıñ yaratqanına. Ve ona köre de biz oşatamız, yani bazı insanlar aytalar, ne içün yani İslâm dininde böyle baqalar buña, yani ne içün insan böyle şerefli varlıq dep aytıla Quran-ı Kerimde, ne içün insan qul, yani böyle aşağılıq bir şey kibi. Amma mında nege benzerlik bar? Bir insannıñ başqa bir insannıñ qul olması, bu onı aşağı derecege tüşüre. Yani doğru bir şey degildir asılında. Yani İsa'nıñ itibarına da doğru kelmegen bir şeydir. Amma bir insannıñ Allahqa qul olmaq bu tabiiy bir şeydir. Yani biz istesek de, istemesek de biz zaten Allahnıñ qulumız, er birimiz. Zaten Allahnıñ qulumız. Yani Allah istegen kibi areket etemiz biz. Sadece bazı şeylerde Allah bizge saylamaq imkânını berdi. Yani mümkün saylamağa, yahşını ya da yaramaynı saylamaq mümkün. Ve buna köre de biz Allahnıñ sözünden çıqa bilemiz öz isteklerimiznen. Amma bunıñ, elbette ki, qarşılığı em bu dünyada, em kelecek dünyada olacaq. İbadet degende dinimizde onı eki manada añlaylar. Yani diniy ilimlerde ibadet degende onı eki manada añlaylar. Birincisi keniş mana. İbadet, bu Allahqa sayğı, sevgi ve itaat neticesinde Onıñ razılığına uyğun areket etmege tırışmaq. Yani şu şekilde areket etmege tırışmaqtır. Yani bizim irademizden kelgen areketlerdir. Yani biz bir insan olaraq, bir musulman olaraq Allahqa sayğı, sevgi duyğanımız içün, Allahtan qorqqanımız içün, Onıñ razılığına barmamaq içün qorqqanımız içün, Onıñ razılığını közetemiz. Allah istegen şeylerni yerine ketiremiz ve biz bunı ketirgen er bir areketimiz, Bu, ibadettir, dep keniş manada aytamız. Ona köre deymiz ki, yani ibadet degenimizde yapqanımız er bir eyilik, er bir yahşılıq, özümizge, qorantamızğa, musulmanlarğa, musulman olmağan kimselerge, ayvanlarğa yapqanımız eyilikler, bular episi ibadet. Çünki eyiliktir. Allah içün yapılsa, elbet. Mında müim husus, ibadet Allah içün yapılğan bir areket olması. Ekinci, tar bir manada, fıqıh iliminde biz buna baqqanımız kibi, belli bir ibadet şekilleridir. Namaz, oraza ya da, meselâ, hacılıqqa barmaq, hacılıq ibadeti kibi, yani belli bir areket, sözler yapmaq kerek. Yani Allahu Teala bizge kösterdi, bildirdi Peyğamberimiz vasıtasınen, mına bu belli ibadetler, bu tar manada ibadet. Yani mükellefniñ Allahu Teala qatında bazı bir areket yapmağa mecbur olğan mesüliyetli musulmanlarnıñ, mükelleflerniñ, olarnı yaratqan Rabbine nisbeten sayğısını ve boyun egmesini temsil etken, Allah ve Peyğamber tarafından yapılması istenilgen belli areket şekilleridir, belli bir ibadetlerdir. Demek, qısqa manada, yapqanımız namaz, oraza, bunıñ kibi ibadetler, belli ibadetler, Peyğamberimiz buyurğan, Quran-ı Kerimde buyurılğan. Keniş manada ise, yapqanımız er bir eyilik, Allah içün yapsaq, bu ibadet sayıla. İşte, dinimiz noqtai nazarından, iman etmekten soñra eñ müim bir alqa, eñ müim yapılacaq işler, bu ibadettir. Yani bir insandan ne beklenile? Birinci, insannıñ mükellefiyeti, mesüliyeti, yapacaq işi, bir insan Allahnı tanımaq kerek, bir Allahqa inanmaq kerek, Allahtan ğayrı başqağa inanmamaq kerek, başqadan soramamaq kerek. Bu birinci, iman. İmandan soñra da, Allahnı tanığandan soñ, Allah buyurğanlarını, Rabbimiz buyurğanlarını yerine ketirmektir. Yani ibadet ekinci yerde tura, pek müim dinimizniñ temelidir. Buna biz qısqaca em de İslâm dep aytamız. Biz aytamız ki, İslâm dini, İslâm sözü arapçada boyun egmek demek. Yani Allahqa boyun egmek, Allahqa qulluq etmek manasında kele. Allahqa boysunmaq. Ve boysunğandan da bunı nasıl yapmaq kerekligi aqqında bunı eñ güzel Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ hadisleri añlata. Meşhur Cibril hadisi bar. Cibril hadisinde meleklerniñ eñ büyügi Cebrail aleyhisselâm Peyğamberimizniñ yanına kelgeni, sahabeler arasında Peyğamberimizge sualler bergeni añlatıla bu hadiste. Bir qaç yolnen kelgen bu hadis-i şerif Hazreti Ümer tarafından, meselâ, rivayet etildi, Ümer bin el-Hattab tarafından, Alla ondan razı olsun. Ve melek, meleklerniñ eñ büyügi Cebrail aleyhisselâm Peyğamberimizge sualler bergende sorağan birinci üç suali edi, iman, İslâm ve ihsan aqqında. İşte iman, Allahqa inanmaq, İslâm degeni em bu hadiste, em başqa hadislerde añlatıla. İslâm bu, Allahtan ğayrı başqa ilâh olmağanına, Peyğamberimizniñ, Muhammedniñ Allahnıñ peyğamberi qulu olğanına şaatlıq etmek, namaz qılmaq, oraza tutmaq, hacılıqqa barıp kelmek ve zekât bermek. İslâmnıñ beş temeli bu. Yani yapılacaq eñ esas ibadet, eñ esas qulluq. A bunen beraber üçünci sual ihsan aqqında edi ve Ve mal ihsan dep soradı Cebrail aleyhisselam Peyğamberimizden. İhsan nedir? Aslında ihsan arapça bir şeyni güzel yapmaq manasında, yani eyilik yapmaq, ihsan yapmaq manasında. Ve Peyğamberimiz ihsan ne olğanını añlattı. Dedi ki, El-ihsanu en ta'budallaha keenneke tarahu, ve in lem tekun tarahu fe innehu yarak. İhsan, bir şeyni güzel yapmaq, yani ibadetni güzel yapmaq, sanki Allahnı körgeniñ dayın yapqanlarnı yapmaqtır. Ki sen Allahnı körmesen de, köralmasan da bu dünyada, ahirette körecegimizge alimler aytalar, cennette, bu dünyada körip olamacağımız olsa da, Allahu Teala bizni er vaqıt ve er alımıznen köre. Ve ona köre de ihsan degenimiz şey, yapqan ibadetlerimizni ancaq ve ancaq Allah içün yapmaq, o vaqıt o bizge savap ketirir, o vaqıt bizge o fayda ketirecek em bu dünyada, em kelecek dünyada. İşte, insannıñ bir yüreginde olğan şeyler bar, onıñ imanı, insannıñ niyeti bar, içindeki olğan şeyler, bir de tışta olğan şeyler bar. İşte bu ibadet degenimiz şeyler, onıñ em içteki tarafı bar, em tıştaki tarafı bar. Yani biz ibadetlerimizni, namaznı, orazanı ve saire ibadetlerni yapqanımızda başqa insanlar bunı köre. Yani bir insan namaz qılğanını er kes köremiz. Oraza tutqanımıznı belki körip olamaymız biz. Amma bir insannıñ iftar etkenini ya da, meselâ, temçitke turğanını körip olamız. Ve buna köre de bu körüngen ibadetlerge şaair dep aytıla, şaairul-islâm, dinimizniñ körüngen simvolları manasında. Yani ibadet dinimizniñ simvollarıdır. Elbet, ibadetlerni, asıl yapılacaq ibadetlerni biz biraz evel toqunğanımız kibi ekige ayırmaq mümkün. Mecburiy olğan ve ihtiyariy olğan. Mecburiy olğan, yani odır ki, biz vazgeçip olamaymız. Allah bizge emir etti ve biz onı yapamız. Bu, insan ve cinlerden ğayrı, aqıl saibi, yani saylamaq aqqına saip olğan cinlerden ve insanlardan ğayrı bütün yaratıqlar Allahnıñ emirlerini yerine ketirmekte. Amma ihtiyariy olğan ise, aytqanımız kibi, insanlarda, cinlerde, yani biz bazı areketlerimizni İstesek de, istemesek de yapamız. Meselâ, yüregimiz ura, yüregimizni toqta dep aytsaq, toqtatıp olamaymız, çünki Allahnıñ emrini yerine ketire ve böylece ibadetini yerine ketirgen ola. Amma bazı bir areketlerde biz saylamağa aqqımız bar ve ona köre de yahşı yollar ya da yaramay yollar saylaymız. Amma albu ki, Kâinatta, etrafta, yani er, er yerde insandan ğayrı, cinlerden ğayrı er şey mecburen Allah qoyğan qanunlarğa köre areket ete ya da o bar olğanını devam ettire. Buna, meselâ, Quran-ı Kerimde ibadet etmek aytıla. Yani yıldızlarnıñ, kökniñ ve er şeyniñ areket etmesi, Allahnıñ qanunlarına uyması, buna ibadet ya da secde etmek dep aytıla Quran-ı Kerimde. Meselâ, çoq ayet-i kerime bar, bir danesini aytayım men, Rahman suresinde altıncı ayet-i kerimede Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Lillahi yescudu men fis-semavati vel-ard. Allah içün köklerde ve yerde olğan er şey secde ete, ibadet ete, çünki Allahnıñ qanunlarını nasıl olğan olsa, öyle yerine ketireler. Allah ne aytsa, öyle ola. İşte, biz ise bazı Allah bizge bergen emirlerini yapmay bilemiz ve buna köre de o vaqıt biz günah qazanmaqtamız. Ve bir de bunı aytmaq kerek, Biz insanlar olaraq dört ölçüli bir kâinatta yaşaymız, öyle aytayıq. Üç tane taraf bar, yani üç tane boyut bar, böyle ölçev bar ve dörtüncisi bulardan vaqıttır. Ve biz bir vaqıt içinde yaşaymız, yani bütün insanlar, ve ona köre de bizim bütün yapqanlarımız vaqıtnen alâqalıdır. Ve bizge Allahu Teala emir etken İbadetler de vaqıt içinde becerilmekte. Ve ona köre de, eger biz köremiz, biz yapqan ibadetlerniñ çoqusı belli bir vaqıtnen sıñırlı ya da vaqıtqa bağlıdır. Ve ona köre de, bir de bir ibadetniñ vaqtında yapılmasına biz eda dep aytamız. Bir de bir ibadetni biz vaqtında yapmasaq, keçiktirsek, buna biz endi ondan soñra yapılmasına qaza dep aytamız. İşte, vaqıtnıñ degeri aqqında biz vaazlarımızda çoq aytqan edik, elbet. Böyle hususqa bir keçip aytayıq. Umumiy olaraq Yüce Rabbimiz Onıñ Sözü olğan, Kelâmı olğan Quran-ı Kerimde farz olğan, mıtlaq yapılmaq kerek olğan ibadetler aqqında yapıñız dep ayta, namaz aqqında, oraza aqqında. Amma bunıñ tafsilâtı ve nasıl yapılmaq kerek kerekligi Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ sünnetinde, hadislerinde bizge añlatılmaqta. İbadet müim bir hususiyettir ve er bir insan ibadet etmek kerek ve Hazreti Ademden başlap bütün insanlar er daim, yani yaratılğan birinci insandan başlap er daim bizge ibadet emri bar edi. Ve ibadet emir etile bizlerge, meselâ, Quran-ı Kerimden misal ketirecek olsaq, Baqara suresiniñ 21-nci ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Ya eyyühen-nas, ey insanlar, yani sadece musulmanlarğa degil de, bütün insanlarğa muracaat bar mında. Ubudu rabbukum ellezî halakakum, sizni yaratqan Rabbiñizge qulluq etiñiz, ibadet etiñiz. Vellezîne min qablikum, ve Ve sizden evelkilerni ve sizlerni yaratqan Rabbiñizge qulluq etiñiz, leallekum tettekun, belki de siz Allahtan saqınırsıñız. Nisa suresinde ise 36-ncı ayette Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Ve'budullaha, Allahqa qulluq etiñiz, ve la tuşriku bihi şey'a, ve Allahqa ortaq olaraq bir kimseni qoşmañız, şirk etmeñiz. İbadet meselesinde Meryem suresinde buyurıla, 65-nci ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz böyle buyura, Rabbus-semavati vel-ard ve ma beynehuma. Allah, köklerniñ ve yerniñ ve aralarında olğan er şeyniñ Rabbidir. Fa'budhu, aysa Oña qulluq et. Bizge emir etile yani. Vastabir li'ibadetih, ve ibadet etkende de sabırlı ol, dey Allahu Teala Quran-ı Kerimde. Hel ta'lemu lehu semiyya, Allahu Teala'ğa böyle teñ kibi olacaq, onıñ kibi añılğan bir kimseni taparsıñmı sen, bilesiñmi sen, dep buyura Quran-ı Kerimde. Elbette, Allah kibi bir kimse yoqtır. Ve eñ müim ayetlerden birisi Zariyat suresinde, İnsannıñ yaşayışımıznıñ maqsadı ibadet olğanı añlatıla. Zariyat suresiniñ 56-ncı ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle ayta, Estaizu billah, Ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'buduni. Yani cinlerni ve insanlarnı ancaq maña qulluq etsinler dep yarattım, dey Allahu Teala. Yani biz yaratılışımızdan maqsat Allahqa qulluq etmek, Allahqa ibadet etmek, özümizni qul yerine qoymaq, qulluq içün yaratıldıq. Ve buna köre de şu imtian dünyasından keçmek içün, Allahnıñ razılığına yetmek içün, cennetke barmaq içün, elbette, qulluq yapmaq kerekmiz. Eñ müim, bizni Allahqa yaqınlaştırıp cennetke alıp barğan vasile, vesile, vasta, bu ibadettir, Allahqa qulluq etmektir. Yüce Rabbimiz Hac suresiniñ 77-nci ayet-i kerimesinde böyle buyura, Ya eyyühellezine amenu, ey iman etken kimseler, Ya eyyühellezine amenu rka'u vescudu ve'budu rabbakum, Siz Rabbiñizge ruku etiñiz, secde etiñiz ve ibadet etiñiz. Vef'alul hayra, hayırlı şeyler yapıñız, hayır işleñiz, leallekum tuflihun, belki de siz qurtuluşqa irişirsiñiz. Yani qulluq etip, ibadet etip biz qurtuluşqa, cehennemden qurtulıp cennetke barmaq yoluna kirermiz. Ve bazı bir ibadetlerimiz farz olğanı kibi, Yapqan bütün ibadetlerimiz, farz olsun, farz olmasın, nafile olsun, bizge savap ketire. Ve bunda, elbette, bazı hususiy vaqıtlarnı ve hususiy mekânlarnı da köz ögüne almaq kerekmiz, çünki Peyğamberimizniñ hadislerinde keçe, bazı yerlerde, meselâ, hacılıq sırasında ya da Nasıl bir vaqıt olsa olsun, Mekkede, Medinede ya da Qudus şeerinde, İyerusalim şeerinde, Meşrül Aqsada yapılğan namazlarımız qat-qat, biñlernen qat savap ketire. Ya da bazı bir vaqıtlar bar ki, meselâ, Ramazan ayı, Qadır gecesi kibi, degerli vaqıtlar bar ki, namazlar, yapqan ibadetlerimiz qat-qat savap ketire. Ve bunı biz, elbette, köz ögüne alıp, degerlendirmek kerekmiz. Bir de. Ezanımız artıq başladı, qısqa olaraq men bitireyim. Dua etmek de ibadettir, sayğılı cemaat. Atta biz içimizden bile, sözümiznen aytmasaq bile, içimizden hayırlı şeyler eger tilesek, Allahu Tealâğa dua etsek, bu da bir duadır, buyurıla Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellemniñ hadislerinde. Aysa, Dua etmek bile ibadet olğan olsa, Allahu Teala bizge çoq-çoq qapılar açtı, Onıñ razılığını qazanmaq içün bu qapılardan faydalanayıq, ibadet eteyik, abid, qulluq etken, çoq qulluq etken qullardan olayıq. Yüce Rabbimiz er birimizge deger biçip, Öz razılığına qavuştırıp, cennet ehlinden olmağa bizge ve yaqınlarımızğa nasip etsin. Amin.